Паян пӗтӗм тӗнчере радио кунне паллӑ тӑваҫҫӗ. Раҫҫейре вӑл чи ҫамрӑк уявсенчен пӗри. Наци телерадиокомпанийӗн кун-ҫулӗ те радио хыпарлавран пуҫланнӑ. Наци радиоӗнче тӑван радиора тӑрӑшакансем кулленех итлекенсене ҫӗнӗ хыпарсемпе паллаштараҫҫӗ, илемлӗ юрӑсемпе савӑнтараҫҫӗ, кӑсӑклӑ кӑларӑмсем хатӗрлеҫҫӗ. Ирхи салам кӑларӑмра ирхи хӑна аса илтеретпӗр. Пирӗн патра хӑнара паян, туссем, юрӑҫ, Чӑваш Республикин тава тивӗҫлӗ артисчӗ Сергей Павлов. Чылай ыйту пирӗн пата радио итлекенсем яланхилле хӑсатаҫҫӗ, ҫав тери хастар вӗсем. Чылайӑшӗнпе паллашрӑмӑр, хуллен майӗпен эпир пӗтӗмлетӳ те тӑватпӑр пулӗ. Кашни ир ирхи салам кӑларӑмра вӗсен хаваслӑ сасси янӑрать. Хӑйсен ӗҫне чунтан юратса пурнӑҫлани ытти ҫынсене савӑнтарма, хавхалантарма хистет те радиора тӑрӑшакансене. Кашни кун тӳрӗ эфирта ӗҫленине итлекенсем те хӑнӑхса ҫитнӗ ӗнтӗ. Кулленех шӑнкӑравсем социаллӑ тетелте ҫырусем вӗҫсе килеҫҫӗ. Пӗрисем хӑйсене кӑсӑклантаракан ыйтусемпе васкаҫҫӗ, эфира килнӗ хӑнана тишкерме, ун пирки нумайрах пӗлме ӑнтӑлаҫҫӗ. Теприсем вара юратнӑ ҫыннисем патне хӗрӳллӗ салам, ӑшӑ сӑмахсем ҫитерме васкаҫҫӗ. Ир-ирех халӑха вӑрататӑп, хаваслӑ кӑмӑл-туйӑм парнелеме тӑрӑшатӑп, илемлӗ юрӑпа савӑнтаратпӑр вӗсене. Радиоитлекенсем пирӗн ҫав тери хастар, ҫав тери савӑнатӑп эпӗ паянхи уявшӑн. Пӗтӗм тӗнче паян радио кунне паллӑ тӑвать. Эпир те ӗҫтешсемпе паллӑ тӑвӑпӑр пулӗ-ха паян пухӑнса. Ҫавӑнпа та ӗҫтешсене те саламлатӑп, пирӗн радио итлекенсене те пурне те, пурне те радио уявӗпе. Нумай пулмасть ҫеҫ тӑван радио кӑларӑмӗсемпе тӗп хулапа Ҫӗнӗ Шупашкарта тата юнашар районсенче пурӑнакан радиоитлекенсем ҫеҫ паллашма пултаратчӗҫ. Паян вара кашни районпа хулана ҫитеҫҫӗ. Ҫавӑнпа та ҫанталӑк пирки пӗлес е Чӑваш Енри ҫӗнӗ те пӗлтерӗшлӗ хыпарсемпе паллашас текенсем радиоприемника пачах сӳнтермеҫҫӗ. Чӑн малтан те радиора тӑрӑшакансем кирек епле кӗтесрен те, республикӑн кирек епле кӗтесӗнчен те, ҫӗршывӑн кирек епле регионӗнчен те тӳрремӗнех тӳрӗ эфира тухса мӗн пулса иртнине ҫак самантрах пӗлтерме пултараҫҫӗ. Енчен те телевиденинче тӑрӑшакансен чӑн малтан сюжет ӳкерсе кайран монтаж туса тен эфира кӑлармалла пулсассӑн, хаҫатра тӑрӑшакансен статья ҫырса хаҫат кӑлармалла пулсассӑн эпир тӳрремӗнех мӗн пулса иртнине радио итлекенсем патне ҫитерме пултаратпӑр. Чӑваш наци радиовӗ те республикӑри кашни ял-хуларах калаҫать. Радио ҫӗклекен ыйтусем Чӑваш Енпе ҫеҫ мар, аякри йӑхташӑмӑрсемпе те ҫыхӑннӑ. Журналистсем вӗсем патне те тухса ҫӳреҫҫӗ. Паян радио пурнӑҫ таппипе тан утать. Пӗр вырӑнта чарӑнса тӑрасшӑн мар унта тӑрӑшакансем. Радио итлекенсене малашне те ҫӗнӗ кӑларӑмсемпе тӗлӗнтерме шантараҫҫӗ кунти хастарсем. Ҫапла майпа радио пирӗн пурнӑҫа ҫӑмӑллатать, ӑна витӗм те кӳрет. Черетлӗ уяв вара унӑн пӗлтерӗшне тепӗр хут палӑртакан пулӑм пулса тӑрать.